mayambu ahanba makthada kanglele pungwari channel gi maikadagi bisok khoirakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers na thabira powari ama mayamda khudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina ado madamna like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda ado madumgi phone da phangna bagi damakta adu de wari se hongna ba thokjaraki thaudo ase aina yum pandringai matamda sengba thokiba thaudo ama khakni aina sahi tarani thu surakpa madugi matamdani ai geming mina saugaisam aina haujauji yum panjari ba jaga asina bisnupurgi ngai khongi chiphaidani aiki ipa masina tawboltani aduga egi silinaw se pokminabada aikhoi ahumni ithakta ibung amaga maming dibije kawi aduga ipa nupa amaga ipa nupa sina boni kawi aikhoi ahum khaktani thogdo se laikai gi job card suringai matamda thokiba thogdokni aikhoi gi yumthang nariba kakasi sahi ahum phadriba masanupi ama phanglami masanupi asi yamna sunungsi aduga mikau miram su yamna nungsi yumthang naba kakasi de army oibanina mapalamda dumak laiki ayamba matamda aikhoi imung natraga mama na sodumak senai numitumadi angang ase mama gi matung inarakya haidana pungkapta kapi hai indom sa si sunumitumadi nahan makidi job card ase pakna satabani numitumadi indom sa su job card ado yamna satningi haidana angang udana bani haidana koilo lolami adubu nang phus haputana indom jado job card ado maksakre ta sengba makti indom sa si angang ase pakna thadok sadabani adubu numitumadi karino khangdi indom sa si job card satkani haidana numitumadi indom sa si yamna makhelang lami indom sa do angang udana bani haidana koilo loli aduga adu maksakre numitumadi ai sui sa singamde haidana school ga ma thek chate asumna school chatadana isi lairingai kana duda baba su halakli baba su masadongi haktang wai haidana potharami ngai haktang lairaga dada su lakli dada laklaba kan inaw nupido ising thakya haidana khuda sanglami ising ado thakminna bagaloina dada ga saka pulap saminaraba matung adum thokkirami ai khu subhap ka amate hek oheudri dada suma sado wari haidana potharami adoke inaw nupido sumayumda sakhibadi uhawi haidana dada na hairami ai su isangam dabaduda dada da sumna hai dada mayumda sakhiba uhoba natro mayumda budi sakrabane oh phare ai su ngasidi isasi amna nungaiti karigino khangdi asi haira kaisi dada ga wari watai khara sanare ngai haktangi matungda job card suruba miyoi singa do loina hanarakle indom sadu su angang lairamdre haidana yamna kana thiba horakle angang singa do su kothi thirakle asum tawdana aikhoi ki pareng tari ba yum mayam sing sagegi yum mayam sing ado angang asina sangam daba mate yaudi aikhoi ki kakana sum nairakhi ngasai hojik ngihaktangi mamangda sanglambani ising thakya haidana sanglami aduda ising thakya haidana sanglamba duda isu aikhoi gi di ising asaba thakpanina ngihaktang ingan ki gena lairingai da mahakti adumak thokhare aisu thoklaga yengmada laihodre asi hairaga mayam sing adu angang ado mayam sangduna thiba horakli aidi tawriba pumnamak sing adu karino haiba gyameng katadi ngai haktangi matung angang mangi haidana mayam asi jeja langba horakli ai sui sa singamda thoi mayam sing aduna angang adu kadai tana sakrabano haidana ko thirami ai sui sa sipa khalakli isana ga ngamda bane wakhalda sumna khalli kadai tana sakraba jano mama si su thabak chalibado kok longna pubi gi haidi angang si aini sangam boirabadi adum senabiba yabani isa sungam dabaga sida sango haibasu hayaudri dada si sumayumda sakre haidana dumak haiki hairaga isai thanta dumak wakhalda khalli aikhoi pupusana su angang lakpra haidana pungkauda kaurami law khongdana tawraba matung lai haiba amate hairakti aikhoi pupusa hairibasi angang asigi mapu asini asum tawdana mayam sing asi koithi thinarakle phangba kauba amate hek lairamde ngai haktangi matung dai khogi kakasi masanu pado makhut samlaga pukhri tamna duma ising sokpa salami kaka sum haki pukhri tamna ising sokpa sapaduda
ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯨꯀꯠꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯈꯠꯂꯒ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯨꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯒ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯆꯨꯒ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯣꯕ ꯀꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅꯔꯛꯄꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ, ꯏꯅꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯍꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯆꯦꯡꯕꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯍꯩꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯍꯩꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯎꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯁꯨ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯈꯥ ताना हाइबा मतमदा आंगांग असी लाई अहुमना लौबनी हाय ममागी सकलोन लौदुना आंगांग असी इसिंग तमना पुथबनी हाय असुम तौदना आंगांग असीगी मबोक अमदी मबोबोकना फुमनबगी वरी खरा सानरकले अदुबो आंगांग असीगी ममा इंदोमचा असी फुंबा ngamloi ai isa si phumba ngamloi haidana yamna kana kaplakle numitumadi ahinga do lele pawa do phanglabada mapa do nongalaklaba kanda lakle kakana lakpa matamda masanupi du uzabada yamna kappa haibado irami masanupi leitre paokta bada suti gi matam siyoksilakpaga mapa chapsana duna khudakta tholakpani kase laklaba kanda yamna sukapi tawbada buanga ngasi sahi ani khatang hembada ngairiba matamni mama ki punungda leiriba tha tara duga pulap sajinaraba kan sahi ani oirambado sahi ahum oina mapung phala se haidana sahi ahum saksina duna ngangasi seba tawkhre angang ase poloidringai matam hospital ta pukhakiba kana duda
Matam aduda aigi ipao nupa asisu kharadi pikli. Ipao nupa asina laikhidraba inaw nupido mahaki sapal adu uptuna koisa chatlami. Adubu poloiba matamda sapal adu adumak hapkhare. Masigi matungda ipao nupa asisu apunaba amana pubagumna yetum ama pairaga laibak tapong tinda-tinba sanarami. Matam aduda imana kaidawraki haidana hangi. Ipao nupa asisu yetum adu laibak tapong tinda-tinduna sani. Tawganu toklo haiba somatayadi. Numit adaw tasiyang na hairabada aykhoy yamna kijay. Inaw nupi laikhidraba sina mahakna sumangda waitay duna sanaramba mayam. Aduga mahakna paay duna sanaramba batin si phawbada aykhoy mayam sang duna paay baphaw aykhoy siyamna kirami. Numit adaw yumdagi mapan so amata thoknade. Aykhoy kakaga aykhoy ga siyum amatada pulap laiminay. Aduna yum asisu khara yamna sawbaga aykhoy na tumnariba phamung asisu pungchaw chawba makti nate. Imane babane aine dadani ipao nupani aykhoy mga sanaba pulap tumlami. Asumna layringai kaan aduda yumgi belanda asisu masa mathanta kanagumba amana tungtung launa selakle. Matam aduda isi karino haidana imada yamna hanglami. Imana tumina layu haidana hairai. Dadana sumna hairaki. Ichal, tumina layu ba? Nang kitabro? Aisu ki haidana tumina lay. Asumna tauringai kaan aduda makhol adu sathina kan behelakle. Aidi yamna kapi. Ipao nupa su kapkhalakle. Aykhoy anina kapkhalakpa matam aduda babana sumna hairaki. Sathoibi, satomba, kapkanusi. Mamaga babaga layrisidi. Asumna ngana duna layringai belanda adu kanagumba amana bam launa thangatuna thadarakpagum tawrami. Mataw aduda aykhoy mayam asisu khamprei khangi. Asumna tawduna layringai sumang thangba sarukta layriba polang khok adusu kanagumba amana sidokpagi makholgumna wa sing adu makhada thangdabagumna tarakle. Mataw kaya sing asi tawringai kan aduda aykhoygi babagi hek manaw nupa intom sasi masi lai khara khara nungsi chenbani. Lai gi nungsi khara khara sembaduda yamna kanna lawba horakle. Asumna kanna lawrakpa kan babana su karino haidana hangi. Imana kaidawraba sano amutang sanglagay iyenglugi. Hairaga imado khara thuna thokre. Adumna thokraba kan aduda kakana sumna hairaki. Tasaw, sida mukta lakpiu ba? Nanaw nupi siya kaino matawkre. Baba su pulap singkre. Ipao nupaga egadi lehore. Tasing pamag iba ni si pulap pun na laybado kiraktana babagi matung inarage khalakle. Baba hoy na kado yaw nga sangkre. Ipao nupaga ega si khara thuna lakle. Adubo ay na lakpa matamda indom sado. Yamna ngakpa mataw mada masado. Maray tasin duna layrami. Aduga mompaki matakta thariba mompak pidaga sisu makuna suru nairaga masinda sumurum suwali. Nakoy, phadi sumbagumna aina nakoy si sumlaga hatkadoribani. Ay ithanta khakta sappa yaroy. Nakoy su pulap pubgadoribani. Masigi wahi asi hairaklaba matam aduda inaw nupi ni haiba se khangle. Baba su masado karigumba khara tawraktuna baba si kaya su kigande. Aduna yumthang nariba kaka laikhidraba inaw nupi sigi mamaga mapaga do kaure. Makoy su lai ahingki matam aduda tasiyang na hairabada hayeng astini haibagi numita thokpa thawdokni. Makoy na sanglaklaba kan aduda makoy siyam na kapi. Ising thakya haina su inaw nupi duna hairai. Ising mayama mahidoi. Masigi matungda anganga do mathawai sanglambe indom sada su tumin hekta laikre. Tayre mana tawduna masado khikdokle. Masigi matung ipao nupa atomba sisu mamit mana sap yung katuna masado karigumba may tawba horakle. Kiye haidana inaw nupa sisu masado yamna murum sonba horakle. Babana sumna hairai. Kaino tawrisidia? Se masasa muktang ising amutang khikdokse masasa kiramali. Haidana ising aduna khikdokle. Ipao nupa do su parakle. Asum tawdana masado paraklaba kan ahingki numitumadi aykhoy se kaya thoina tumnaba oiramde. Nonga laklaba kan aykhoygi masobiga aykhoyga si nakal yum ase sanay. Masobiduna laklaga inaw nupi ase mahaki mamangda mi ani ahum na thangduna pukhi. Aina pukhi no haidana yamna kapani. Adubo angang ase adum satkre haidana masobi ase kapna pauk tamlai. Asum na tamlakpa pumnamak singa sinay khoy mayam asisu kapnare. Masobi na angang ase na waitayram bazaga amadi batin paiduna sanaram bazaga ase masida ayuki pung baro hektarak laba matam maduda hek laktuna kapi. Angang asigi asti edu loikre. Asti loikraba matung
Thangnaba indomsa angang asigi mamado tumba ki haidana angangsing asi khara makai kauduna tumba jani laikhidraba inaw nupi si luna tawba isi ama lay mahaka pulap tumina si haidana tuminay aduga laikagi dada amaga pulap puna tuminaba jani makoina tuminaba kana duda ahingi matam aduda isi asi kanagumba misak amana kaure haidana masinda su yamna soli hai mahakna kauba tarakliba khonjel adu su mamang maha oina how kari haige haidana mahak su aipe khumdu uraba jani mayam sangdana isi si phana gi phawba tawi hai numitumudi ai khoi samata khangdre asum tawdana yumgi mathakta su kari no tabada yamna tu sunglaba angangi khonjel kaya maroma matai hai numituki thawdo ado indomsa suma sado isi adu ka pulap leminari ngai isi adu gyan khara taraklaba kana duda indomsa suma sado kari kumba khara di phawraklaba jani indomsa suma sada inaw nupido mahaki ka duda lei haidana wakhalda khala I hai indomsa su isi adu ka sum tuminaramba duda makoigi ka duda inaw nupiduna sanaramba sanapo singado khara makai di lehawi hai laidi singado masa mathanta laimaida soro singduna koisin chen bagi makhola maka manung adu taraklaba jani indomsa suma sada kari no yamna ki tujungba phawraklaba jani mai sumuthattabini adubu angang adugi makhol khara sutara I hai makoigi ka manung adu angang sing koisin chen tuna sanabagi makhol aduga yena khada nga sinduna thamliba makoigi khudeng ado madu phawbuda gorong haidana sela I hai matau sing aduna maram oiduna laikai gi ise de suma sado aki tujungba phawraba jani makoigi yumgi myo sing adu suma sa sing aduda makhol sing adu loina taraba jani makhoi su tumin hekta lai hai masigi matung inaw nupi silukiba pukri ado maduda mi khara songtharaga sanabagi makhol kumna makhol khara yamna taraklami sumang matol thangba sarukta su khongji makhol ama yamna kanna taba horakle angang ani homna koisen tuna sanabagi makhol adu taraklaba kana duda ai su mikap thorakpa haibaduni numitumadi ai su mikap thoraklaba kana duda isai thanta pungta taba horakle makhol singada ai su imada sum hai ima si mukta mikap tho ima ai su imada hokdokpa kana duda imana kaidawraki hairai imada aina suma matol thangba sarukta pukri asi su yamna langi madugi sumathakta angang kaya maroma mana khongji siraga koisen bagi makhol yamna tarikli basi imadi tadabro ai ki wafam adude imana khongji siraga koisen bagi makhol natrasidi ima su taraklaba male maduda aina mani ima asi hairaga ima ga si pulap puna laiminai khongji siraga koisen bagi makhol adu su tumina laikre pukri thangba maike somda lang bagi makhol adu su tumina laikre dinthak thangba saruk asom sida kana gomba miyoi amana suru naithek tuna dinthak asi phakai ke hai bagi mata gum saptra tawba horakle mata wadu de ima ga si su kirakle makhol adu taba matamda ima da in hai ima dinthak thangba saruk asida suru nairaga salibasi nahan muksu taki bataine imana hai tumina layo haktang lairaga dum phakisanida asi haina dinthak ado mathak thangba saruk adu da kakhalaba matung maning thangba saruk adom da khara kumthaduna tamna maning thong thangba saruk hai badi saksang thangba maike somda kana kumba miwe amana phallawna songthaki bagi makhol ama tarai matawadu taba matamda idi sa siki bana yaraktre humang so na pikagli asum tawdana namit ado hawkre nongalak labakan intom sa su thengna kiba pumna maksing ado loina tamlakle imada ngarang thengna kiba sing aikuna su ngarang thengna kiba sing ado loina tamle laikagi isi ado su tumbang amaroi haidana ado maksakre adamna sakrapakan laikagi ibung amasu pulapuna makhuiga tuminabado haibadi kakaga pulapuna tuminabado mahakna suwari ama tamlakhi indomsa aidi ngarang ahinga si tumba su kitang nungaiti yasu yade haidana isu phone asa dum yengduna leibani aduda khuya thangba saruk asom sida kanagumba miyoi amana hutlawna laisingkibagumna makhol khara su tarai madudagi aina karino haidana yenglubada kanagumba amata su laiti aduga uirum sarum khara uithaba horaklaba kan aigi blanket asi kanagumba amana tapna singlai aduga phamang thangba saruk asomdasu asuki matik yamna kibagumna
khongji makhol ama yamna khana tarai madu khakta sunati lamyai yumjau thangba maike somda su khongji makhol ase aduki matik yamna khana tarai nakhoi sorat ase loisilaba matung laigi tingi thogdo ase khara makhai di thoklabanina laigi tingi thora mado maiba maibi khara ahiba ma kauraga yengthu asum tawdana laikai gi ibung adu su satkre sorat yautri phawbodi ai khoi su indom sa hoidu da khara makhai di lai indom sa hoigi mapam gi miyoi sing adu su lai nong manumit ama sorat numit ni mu watlingai kana du da ai si thaba inkhan khara tawru bani numit tarum tawrakli ai su yana kha sida mapan thokya haidana sanglakpani asumna yana kha sida mapan thokya haidana sanglakpa kana du da khara suktak tawba jaga ama wapal oi kariboy wa masa hoba jaga khara lai madugi maika somda isi kari kumba ama lepaga lai haidana mami sami oina mitna naksep oiramna urakpaduda ai si phatlai sinduna yenglubani adumna yengsilubakan musin muba kana gumba angang masa amagi mataw kumna bisak pikna lairami mataw aduda isi sasi kiri ai ki wakhalda sumna khalai ada lairi si kanano angang masa natra numit tasilaklaba matam masida ai maside mo nga manida haidana isi muna yenglami adumna muna yengduna lairingai kana duda angang adugi mitamado wapal adom da pat sensintuna mangkirami mataw aduda ki sasi kibana yaraktre khongdagi na kok phawba tu sungki bahaibado madumak thoklei aisu khara thuna parap sangsilakle aduga thokiba thokdok sing adu imada loina tamle maduda imana sorat loidri phawbadi khoisu yumdagi mapan pakna thokumsi sorat loirasu ki gadabadi mali masigi khuki asidi aikoina asuk yamna mi simina tholapa matamda sumaina kibasi amuphak mamang thakta thengnaraktre asuna tawduna ima kai khoi kasi namidang khudingi thuk tharaga dum tumba haibado irami sorato sumapung phana lo singkhrabasu laigi tingi thawdo ase amata tawdri sorat loikhra swai khoisi adum ki ba haibado irami no monumit ama ima ka dada kasi dukan tamna posai khara leiba thoki aisu yumda dumak lehawi ima ka dada ka sanglakpa matamda ima ki mamangda katukaran kana kumba angang masamana sin songtuna sanaribado numidang wairanggi matam aduda uraba sani lairak aduda kana kumba amata susangnati tawbada budadagi mahaki masadadi kari kumba amata udaba sani ima su dadado ki krani haidana pauga amata hektamdana adum lai tawbada bu angang adugi mitamado mamangda songtuna selamba angang adugi mitamado khongban leiba make somda songthaduna fatlaungna mangki hai ima su mata waduda kidi kiri adubu akiba pumnamak singado phajillaba matung yumda khara thuna sanglakhi ima su khara thuna aphinga phaiwena khara sanglakhi tawbada budadana di kaidawragi haidana hangbasani ima do wa amata ngangda tumina dumak sanglai yum hek yoba kan imana sumna hairai ibema maike tomukta puro ose ima gi wahi aduda isi puthorakle imana maike khetuna okle aduga dada su maike okpire imana ngasigi numisidi tasing-tasingna sangsang laungna hekta ui dadana sun hairai ima ngasagido ima su ubro ima su ui haidana hairakhi aduga makhatana nang su ngasagido ubro dadana sun hairakhi ai su udi ui aduda isasi imada tamuraga ima su ki khrani haidana ai su tumina domak lakpani imana satliba mawong matau sing adudi kidaba yamna mali imana hairakhi ai su nang ki khrani haidana amata tamdabani afarisi sorat oi khrabani na hayengsi laigi tingi khara khuram tho haidana amuktang hairaga yenge asumna wari sana tunai khoisi numidang ki sai sing sabalo sili sai sing sabalo silaba matung maning thong aduda ima ga ga se kolik penglami imana kolik pengi aina mai kap tuna lai asumna lai ringai kana duda ai khoi gi latrin thangba mai ke somda kana gumba angang ambagi mitam gumna mami sami oina musin muna leplibudo musi thandorak liba yana khagi mai ngala duda urai matawadu dai sikirakli wangang basu thokidri angang na goisili kharana ga ki ganba gaisi isa sikirakli asumna munna yengtuna lairingai latrin thangba mai ke som maning thangba mai ke som da sangsingkri maning thangba mai ke som da sangkraba kana duda wapal masa horiba mai ke som da soro laupagi makhol tarakli handa mukti ima su makhol atu tarakli
Matau aduda imana khawdemi adubu khawdemasu pakna phatte letrin aduda kanagumba amana khongpakna khawbugumna dong dong haidana makhol tarakle imasu khampre khangle aisu khampre khangle imana kolik sing adu khara thuna samlaba matung parap sanglakle adumna parap sanglakla kan letrin thangba maike somda thong adu kanagumba amana thong adu hangdoktuna sangbagi matogumna tawrakle imaga ikana thong ado kanana hangdoklibano haidana yengbada mathanta kham launa thingchingki asumna tawriba mong mato sing asida ibani si khampre khangle babada su pau sing ase tamle babana sumna hairakhi wara suwana ngasi phawdi tangai phadana ngairasi hayeng hek yobaga laigi tingi thau tawna bai su haiki asumna hairaba kan numitumadi ai khoisi wara suwana lele nong alak laba kan lai ki tingi phana bani haidana khoisi mai ba khara nek tuna kaurami mai ba singa do khara lak laba kan lai ki tingi oiba thau khara tawduna lai singa do khoram thokle masigi matung kasu thodok padi amata tawra khidre adobu inaw nu pisi lai khidraba matung tha ani mukti ai khoisi lai khoram labasu kasu thodok pa amata tawdrabasu yamna ki ba haiba doirami maning thong thangba saruk-tana letrin laiba mai ke somda tawkiba sabtra mayam singa do sangba yamna kirami masidagi matam khara lairaba matung indomsa sumasa nupa ama phangjari haujikti indomsa sumasa nupa do phana yamna sauri kasu thudokpa amata tawkhidre ai sumatamgi matung ina yum kai panjare haujikti kasu thudokpa amata hek tawdre pam lai kai do wari ase matang asida losinjare kari kumba wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tawbiramu haidana haijari aduga amana adom-adom gi isada thokpa sengba wari sing ibiragadi aikoina pithok chariba WhatsApp number asida thabiraknabani singjari ngasigi oina di matang asida losinjarage mathanggi warida thengnarasi ima laibakna yai phare.